Juju aro ekbar Chakma Times-o toppettun. Mo nang olode Rohini Chakma, Chakma Times-or news anchor. Te ecche ama loge agede present GCSU president Dangubi Aisona Chakma. Te ecche discussion-no olode women's involvement in social work and community development. Te mane milegune hottoman dorkar somajo hamot. Te ama session-no ikke suru guribatte jei, aja gorong viewers-une tumi thum oi song ibe sei pariba. Te madam, oido ama first question-an olode, can you share your journey of how you got involved in social work or NGOs? Mane tui somajo hamot hinguri sommot, ama viewers-unore tor journey-gano bare me ekka hoi de. Okay, first of all, thank you, Miss Rohini aro Chakma Times-o sidu, for giving this opportunity, hiju hoda pajar guribatte aro hoikkani hoda share guribatte. Journey bepare judi hole, ami je hobor pei ami sigon thakke lega sigi, school-ot ekko subject elode sociology nange, which means society bepare study gorana. Te sei loge loge, jokke class 12 pass gurinei mui first iyegan sottun suru oide, jokke graduation-otte Guwahati jeyei. Te sidu jenei, ami mane mui dekkong oide hi, jado bepare nanan doronor mane manuj lak peye. In fact, amar jokkene senior elak, jigune nahi ikke je bortomane mui Guwahati Chakma Student President agong. Te sittun mane mui dekkonge ai. Mane tara hengiri ama somajjotte ham gotton, hengiri mane jattotte tara ham guri ecchon ba help guri, contribution didi ecchon. Sekke somoyot mui just mane sigon elung boyojot yo, learning stage-ot, still learning stage-ot, mui tarare dekkong ama mane jatto somajjot mane hi ham gotton. Te sei barayo aro baredi manuchchunoreyo ami degi, tara jattotte somajjotte hi iye gorong. Te sittun mui ekkan a form of encouragement peyong, hiju moro dab elo monottun. Te tarare se denei encourage penei, sahoj barenei, jehetu dab elo, sittun mane suru oye hombe ai, te sittur potteyo ejo song mane, idu song mane agong, jehetu siyen ai. Okay. Thank you, madam, amare to journey bo bare me honei. Te ama next question-an olode, what inspired you to choose this path of contributing the society? Mane tore hi inspire gocche ei somajo ham guribatte? Ama viewers-unore ekka hoi de. Okay, inspiration-o hoda judi hole, first of all, mui hombe ama Changma jatto. Changma jatto mane ami ekko olonge sigon jat, minority jado dokke. Te amar begottun ole ekkan main problem ole ami bohut backward. Sigon jado loge ami backward. Te sittun ekkan inspiration monot mane bari ejede. Eto je ama jatto jo ekkena backward hine. Hiju mane muiyo hiju ekkan contribution di parong ni jattotte, hiju hono uppono oi ni. Hitte ekjon judi uppono ole mane ekjono loge 10 jon uppono oi paron. 10 jon uppono ole aro mane as a whole society, community aro dejchano uppono oi dokkine ai. Te se barayo aro, being an woman, ecche tuiyo ekko woman, muiyo ekko woman. Te sittuno nanan doronor mane woman-ottun inspiration loyong. Judo aro sagor ami ecche Guwahati sidu thei, nanan doronor leader, gom manjole mane ami hiju milibar sujug peyei. Te sittuno ekkan mane bor inspiration peyong. Te aro besi bag ole ajkal ole women leadership-ano thik se gurinei soli ejer, lead gotton. Ecche bortoman amar president-o, India president-o, Droupadi Murmu. Teyo jukko women. Te sittun ekkan inspiration pa jai. Ama society do nanan doronor jikko mane women agon, jigune leadership-o ham mane ikkine represent gotton as a form of women. Since mane ei topic-ko mostly mane women-o bepare gurinei mui mane ekka slightly mane example loinei hongotte. Ama somajjot do jo gom gom ham guriye, mane ham guri jadon, senne je ami jo bekkune degi. Ar sittun te bad bagi aro, like as a whole sittun mane inspiration peyong obi ai. Okay, thank you, madam, for sharing us your sources of inspiration. Te aja gorong to inspiration aniyo onno gunotteyo ekkan inspiration obo. Te, let's move to the next question. How do you see women's role in social work shaping community development? Mane milegune hinguri role play goron, hi role play goron shaping community development, hinguri develop goron ama somajjore? Okay, ekko somaj bajebatte ole obviously mileguno lage, morottuno lage. Te je umile hoyonge dokke mile hoda judi udile, bego first-e mone goronge education-an ole big weapon. Jeguno jinis tackle guribatte, jeguno problem deal guribatte ole bego first weapon-an education. Hittei, once a woman educated, once a child ba jeguno morot educated ole, through education ami leadership-o jinissano education-ottun sinibong, mane sigibong. Te aro, like, ami je milegun agi, judi ami mile girl child judi educated ole ba guroyo educated ok, ghor salana sigi, ecche milegune bego jinissan ghor salana sigi, skill development bari jai. Te nije like, leadership ho, politically ho, economically ho, se jinissani mane bekkani safe gore hombe ai. Culturally ho, socially ho, ini bekkani ha through de, main ole weapon an education-o through de. Te ami je milegunor ecche skill development sele mane, ajkal mane Changma pinon hadi je ami iye guri home, buni iye guri, seno ekkan jo skill development-o dokke. Te aro nanan dhoronor jinis age, se mileune poribar bo sana loge loge job goron, job goron, poribar bo san, te dejano san hombe ai. Se dur obode ai. Okay, thank you, madam. Amare women's role an hinguri hi play goron, hinguri somajo ham goron sen hoi dibatte. Te next question olode, even thik se important question. Mane, what are some challenges faced by women while engaging in social work? Mane milegune hi hosto bhog guri pan? Iye, somajo hamot sombe ba somajo hamot iye, somi somai hi tara hi hosto bhog goron? Okay, thank you for your wonderful questions. Ikkine je ei challenges-o bepare hoda hole balokkani age. Te sotte mui hoyekkani particularly pick up guribar sang. Bego first, mane enikke social work-ot involve ole milegune face goronde ole gender discriminations. Indo je ami suni. Gender in the sense, like, milegunore mane ekka sigon sogedi sanagan, milegunore mane support no goranan, ikke je trending topic ikke je soler ama Kamalanagarot hombe ai. Like, ikko AMSA je trending topic ko soler. Iyen ekkan example di parim ami mane milegune challenges face guritte. Hitte mane ami mane milegunore mane ekka sigon sogedi sa jana karone, te inigan milegunotte big challenges face goron hombe ai. Te mui details do mui jebar no sang se AMSA iyebo iyegan, but still mane highlight guribar sang, ino ekkan challenges face guri. Te senotte ama milegunore sujog dena dorkar, support gorana dorkar. Te se ebar ayo ecche milegune hi guri no pari ami? Goro iye sana, gurogunore educate gorana, nijeyo job gorana, family bo look after gorana, but at the same time NGO hamodo involve onagan. Judi some challenges face gora ejede ecche, goro iyegan don ole, goro iye sade don ole indi thei jebogoi, maybe office-o ham, te aro NGO ham, time management an schedule gotte je milegune hiju sometime problem face goron ba big challenges. Aro sei loge ei hamani social work-ot involve ode family bo, milebo family bo support gorana iyen big mane ekkan concern age. Te mui mane request gurime support guribatte. Family bo support gurile mane tar jeguno jinis mane handle gotte easy oi jebo. Sokke challenges an te tackle guribo with the support of family. Iyen ekkan dorkar age. But still challenges face goron, but jo ami milegun bane pari, iye manage guri pari hombe ai. Te aro age nanan dhoronor challenges ibeni ai. Te thank you, madam, for picking out the challenges that women are currently facing while engaging in social work. Te iye aja gorong ei challenge ani future-ot no tebo ar. Te next question olode, how can society encourage more women to participate in social development? Mane milegune hinguri somajo hamot somibak, mane iye, somajcho hinguri tarare hinguri encourage guribo aro somajo hamot somibar? Okay. Mui, in my opinion, mui mone goronge, bego first umile ei hakkedi hoi jeyong ole education, lega pora sigena, posabagunore, at the same time milegunoreyo. Agedi somoyot ami je social norms aro ritual dege, mane degi ecche ama Changma jattot. Milegunore hom lega sigen, morottunore sigon. Donle goro ham gotteyo mile po ikko morot po theleyo, mile pobo ham gotte donle morot pobo te donle mobile durinei thebo. In fact, mui mone goronge ai. Te thik sanye gurinei milegunoreyo ektal lega pora sigenagan. Hitte education an pele te sob hissu life-ot guri paribo. Te at the same time aro milegunore sujug dena, tarare mane restriction no dena. Social work-ot mane involve mane onagan encourage gorana, tarare suppress no gorana, nitto encourage gorana. Hitte iyot judi ejede oi, ta nijo self confidence baribo. through NGO work aro social work ami nanan dhoronor jinis sigi pari. Ecche tui ho, mui ho ekko. Through education only tui je ekko news anchor oyot Chakma Times-or. Muiyo ekko proud guri hoi paronge, like, muiyo ekko as a woman lead hisebe muiyo play gorongor ikke, mane ekkan big responsibility je, mane president ona ekko organization-or ba jekono student body ok, it's not an easy task, very difficult mone goronge ai. Te which through education only tui aro mui ecche maybe idu mane iyo. Te in fact media channel loyo sanye mane through education only importance of media mane hobor pa oye. Agedi do ini hono noi lo hoine hobor no pei. Te it's because of education mui sen hom be ai. Aro suppress gurinei no ragana. Te thank you, madam. Eben amare hoi dinei, ami aja gori eben thik se future generation-ore thik se inspire goribo. Te ama next question, madam. In your opinion, do you think women can be an unique perspective to social work? If yes, how? Mane milegune ekkan mane hinguri iye tara culture bore, tara community bore hinguri mane present goron, tara hinguri unique perspective ban create guri paribak, se ama viewers unore ekka hoi de. Okay, unique perspective mane mostly jekono ekko jat sinonde olode, like, culturally hole ami mileguno through de bej sinei. Although morottunoro age, hintu bego first ole ami milegun jidu jang sat, judi ekko mile je cultural traditional dress-o pinile te ekko jat represent gorotte. Te ekko jat represent gorer through traditional dress-o, which means ekko community ok, jat ok represent gotte te like ekkan unique perspective dega jai de. Mo hodagan hobar, mane hobar sangotte olode ekko mile ekko traditional dress-o ekko community represent gorotte. Community mane as a whole state represent gorer. Te iyen ekkan dol mane perspective banai. Te sei barayo ama milegune ekkine mane ago jugot do jeyeni mane umile hoyonge dokke gurinei ama mileun thik se advance oye ami. Leadership odi ho, socially ho, politically ho. Politically o balukko mane gom gom amar leader o nijo Changma jadottun o mane oyon doi leader o iyedi ho, nangan do mui mention no gurim. Te se bara onno bekkani as a all rounder ami ikko milegune hi guri no pari. Te jekono jinijot jo milegune judi represent gole iyen ekkan unique lagede, jot represent gotte sat, politically, socially, economically, ini jo bekkani ekkan unique perspective bana jai, mui mone goronge ai. Okay, thank you, madam, for telling us about the uniqueness of women, of her power. Te, ama next question an olode, madam, can you share us a success story from your work that highlights the power of women in society change? Mane, iye, to success story, tui hinguri hi gocchoi to journey bo, iye guri, mane, somajjore hinguri bodolibar sach, hinguri hi sini amare ekka hoi de. Okay, as far as success story, mane ejo mui success nong, I'm still on a learning process. Hintu hoyekkani jinis mo personally mui mane, more muiyo jo proud, mane proud feel gorong ba proud, mane proud, mane it is my honor actually. Hoyekkani jinis mane mui sujug peyong ebong mui gori ecchong. Like, first, bego first edi ole ei NGO hamot sujug panagan, All India Chakma Student Union jekko elo, mane All India represent gore, it is my honor, seneki iyet ham guribar mui sujug peyong. Te sei loge loge ecche Guwahati Chakma Student Union-ot mane mui sujug peyong iyot ham guribar. Kobo de. Te se poredi first-e mane iyot executive member ijebe sommong. Mui mane tarattun dinei mui sigi sigi ecchong. Te iyen mane ekkan hoi paronge mui siginei more mui mane ecche je mui president ona, it's not, umle je hoyonge dokke guri big responsibility. Ekko jat ba ekko community mane handle gorana iben easy noi, jo big task mone gorong. Te senotte more muiyo mui mane honor feel gorong hombe ai. Okay, thank you, madam, for sharing us your success story. Je aja gorong tui aro itum thik se bor ham guri parochoi. Do even to success story bo amai future generation otte thik se bor inspiration oi pare para aja gorong mui. Te ama next question an olode, in your opinion, madam, are there any particular skills or qualities that a woman should possess while engaging in this social field? Mane hi qualities, hi skill ikko miler tar tha pore e hamani gotte, somajo hamot gotte hi tha poribo tar? Okay. Skills aro qualities ani mui judo gurinei hom. Skills o hoda hole malen empathy ekko word je ami hoi. Sen olode like manso problem ani buji di parana gani ekkan dangor age. Te sen henekke guri tui solve guribe. Te aro active listenings, mane skill o hoda hongotte mansore dole gurinei sunona, analyze gorana jinissanire. Te se poredi haman guri janagoi. Te se poredi collaboration. Collaboration mane tui mane jidukko tor colleagues tebak, jiguno loge tui ham guri jebe, taraloi tui dole gurinei collaborate goranagar, collaborate ebong guri jananagan. Henekke guri problems ele malen hottat guri tui hingiri sort out guribe. Te aro ekkan lagede critical thinking. Critical thinking in the sense, jeguno somajo ham gotte problems eje. Tui sinire henekke gurinei sort out guribe, hengiri deal guribe. So tor thinking iyegan with mane calm aro mane dole gurinei tor sen babi janana lagibo, analyze guri janana lagibo. Te aro mane advocacy, advocacy mane on behalf of tui je ekko like student representative o, jiguno ekko organizational representative o, on behalf of them tui henekke gurinei mansore represent guri paribe na no paribe. Te ini olode skills age, aro age balokkani jinis. Te aro mui qualities o bepare hombe. Jeguno social ham gotte, jeguno NGO ham gotte, begottun hoyekkani jinis lagede, specifically patience, sojjogan. Sojjo dojjogan lagibo, tolerance an lagibo. Te aro sei para ami do milegune emneyo amare sigunottun duri sigenne olode tui ole milesi tor ektal gurinei sojjogan lagibo. Morottunottun do hiju ekka patience level an ama milegunor mane ekka becche mui mone goronge ai. Te aro age nanan dhoronor jiniso hintu ini ektal gurinei lage. Hitte ekkale ekko example dinei honne, tui somajo ham do goror, hintu tore hugur hobak, sugor hobak, hintu tui sini suni pebe. Hitte sot tor ole debode to patience level an hodokkan, te aro to tolerance level an hoddur. Te ini ektal mone gorong, hitte amar ebong sigonottun duri amare sigenne ini mi iyegune bap magune hom be ai je odo sat. Sen mone goronge ai. Okay, thank you, madam, for telling us about the skills and qualities. Te aja gorong ei skills ani ama milegune tara iben as an inspiration iben tara lobak. Te iben tarare future-ot o help guribo, as a madam-e hoye, tumi ei skills ani eye as an inspiration loi pariba. Te ama next question an olode, what kind of impact does women involvement in social work have on future generation? Mane, ei milegunor somajo hamot somana ama future generation, ama ei next si ma bon bek, bap bei bekkunore mane hi inspire guribo hinguri, eben tara bujibak sen ekka hoide. Okay, impact mane jiguno umule hoyonge dokke gurinei somajo ham gor, tui dojo ham gor. Impact ole both side thai. Ekkan thaide negative, ekkan thaide positives. Jiguno jado ham gotte hono easy o noi iben. Te mui ole as a message dok guri dibar sange, gom bojong ebo, hintu ami sottun goman duri raibonge. Always choose the positive sides. Te positive sides an judi ami loi de oi, bek jinis ultimately mane lare guri jok gomotte jai de. Manse judi hono hissu gom hodok, bojong hodok, sen ole ami positive sides gurine analyze guribonge sen. Te positively response dibong, positively ham guri gele, ham gurile babile malen bekkani jo positively gurine jayo. So always choose the positive sides. Sen hombe ai, in fact ole. Okay, thank you, madam. Amare message an dibat dinei te ami kine ei session no thum guribatte jer. Te last olode ekkan bahut important, sen olode, what message would you like to give to the future generation, to the young women of our community, mane jigune tar that want changes in our society, jigune ama society bo development man san, se future generation re tui hi message dibar sor, hi advice dibar sor, sen ekka amare ebet hoi de. Okay, message dina olode iyen ebe mane thank you hom arok pola, iyen ekkan important jinis. In my opinion, bego akkoi olode bar bar repeat guriyo hom, somajcho sidu, jatto sidu, ma bono sidu, bap beiyo sidu. Milegunore mujungedi ebar chance do, sujug do, mile posabagunore, mile ma bonunore gome dale lega pora sigei na ami. Morottoyo sigok, at the same time mileboyo sigok. Hitte aaj ikkini generation-ot morotto jen guri pare, mileboyo jo equally guri pare. Te aro discriminations gora no ok, jeguno jinijot milebo tui thak, morotto tui iben gor gurinei, senikke guri dabe raga no ok, te jen gorok, gom golle ektal support goro. Hiju community-tte, society-tte, dejotte judi te hissu ekkan gom ham guribar sai, tare sujukkan dok ba sujukkan de ok gurinei. Te bad bagi aro bekkunoreyo mane sujug dena last moment-ot homme. Ibe actually mile bebare o hine milegun particularly mui choose gocchong. It's not like bana tarare noi, bekkunore sujug de ok. Te se bidiredi milegunore ekka specifically please gurinei dabi no rageyo. Tarare gome gurinei mane women should be respected. Tarare gom chance de ok, bar bar hoi para gurinei. In iddur hoinei mo hodan thum gurilung. Te iddurone, thank you so much for staying tuned with us and with this channel. Te eye, thank you, madam. Amare in ei hodani hoi dile. Te aja gorong iben to hodani thik se as an inspiration. Tar iye ama future generation. Te aro ikkine generation, the present generation and the future generation, they will take this as a source of inspiration. For more exciting contents, please follow this page. Thank you.